Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин. Тодмато та дырлы дасям иворъёсын. Шаерамы улосчиосмылэн Элькун тӧроез быръёнъя малпанъёссы. Озьы, экзит-полъя нырысетӥ интыын Александр Соловьёв. Александр Соловьёв понна 85 процентэз дурбасьтӥзы. Кыкетӥ интыын КПРФ партилэн кандидатэз Владимир Чепкасов 8,7 процент люказ. Куинетӥ интыын Андрей Маркин, ЛДПР-лэн кандидатэз понна 3,4-эз дурбасьтӥзы. Нош «Коммунисты России» партилэн кандидатэз Сергей Логинов понна куаразэс сётӥзы 2,6 быръисьёс. Вераны кылиз на, юалляськонэз ортчытӥз УдГУысь мерлыко эскеронъёсты ортчытонъя центр. Малпанъёссэс веразы вань каръёсысь но ёросъёсысь 43 сюрс котыр шаерын улӥсьёсмы. 23 часлы йылпумъянъёссэ шараяз элькунысь быръёнъёсъя валтӥсь ӧри. Журналистъёсын пумиськылӥз комиссилэн тӧроез Виктор Кушко. На первом месте Соловьёв Александр Васильевич с результатом 83,71%. На втором месте Чепкасов Владимир Геннадьевич, результат 8,37%. 8,37. Потом Маркин Андрей Леонидович, 3,61%. И Логинов Сергей Леонидович, 2,91%. Победитель нам тоже понятен, потому что уже изменений не будет. Изменения только могут быть в процентах. Плюс-минус 4%, наверное, не более. Вераны кулэ, быръёнъёс ортчизы быдэс кунын. Озьы, 85 улосъёс пӧлысь 30-аз улӥсьёс тӧрооссы понна куаразэс сётӥзы. 14 субъектъёсын парламентазы депутатъёсты быръизы. Та нуналлы печатламын вал 150 миллион быръён бюллетеньёс. Россиямы бадӟым бере, куара сётон оглом 21 час кыстӥськиз. Удмуртия понна ортчем быръёнъёс аспӧртэм луо. Талэсь азьло азьмурт президент понна куара сётӥськом ке вал, таяз радэ быръимы элькун тӧроез. Элькунлы тӧро быръёнъёсты мытӥзы кык ёросъёс: Вотка но Дэри. Отын улӥсьёс понна укмыс быръён участокъёс 7 часысен усьтӥськизы. Валтӥсь мугез — уж дуре вутсконо. Вазь куара сётӥсьёс палэнын ужасьёс луо. Город вазын улӥсь гурт шуыса, тросэз калык ужа городын, транспортэн мыноно, добирачконо ужазы, и автобусэ мед вуозы шуыса, ужазы медаз опоздать шуыса, милям участокъёсмы усьтӥсько 7 часысен. Туэ быръёнъёслэн валтӥсь пӧртэмлыксы — Удмуртия президент интые тӧроез быръиз. Элькун кивалтӥсьлэн нимыз нырысьсэ 10 ар ӵоже воштӥськиз. Та инты понна нюръяськизы ньыль улосчиосмы. Котькудӥз ик кандидат куаразэ сётӥз аслаз быръён участоказ но пусйиз. Туэ кампания огсыр ортчиз, зол ӵашетонъёстэк нюръяськон вал ке но, кандидатъёс ог-огзэс гажан мылкыдын гинэ. Быръёнъёслэсь гань-гань радъяськемзэс пусйизы полициын но. Ӵошатоно ке азьвыл аръёсын, ӝожтӥськонъёс трослы ичи. Полицейскойёс верамъя, сюлмаськыны мугез ӧвӧл. В Первомайском районе города Ижевска гражданин, получив бюллетень на одном из избирательных участков, просто взял его к себе для коллекции, голосовать не стал. Вот, за это ответственность никакая не предусмотрена, поэтому никакого решения, естественно, ни административного, ни уголовного. В Устиновском районе гражданин тоже получил бюллетень и просто его разорвал. Да, разорвал и положил. Егитъёс нош котьку сямен ик аспӧртэмесь. Быръён участокъёсы соос вазь уг вуо. Куара сётон ужрадзэс ӝытлы выжто. Но политикаен мургес тунсыкъяськонзы шӧдӥське. Ми, егитъёс, быгатӥськом улонмес воштыны умой пала. Ми асьмеос быръиськом асьмелы азинлык. Ужрадлэсь палэнэ ӧз кыре дорысьтызы потаны быгатӥсьтэм улосчиосмы но. Кин ке арлыдызъя, кин ке сӧсыр луыса, кин ке черласа гуртаз пуке. Соос доры быръён ӧрилэн ёзчиосыз асьсэос доразы вуылӥзы, куара сётон бюллетеньёсты вайизы. Кин понна но кыӵе воштӥськонъёсты возьмаса шаерын улӥсьёс пыриськизы быръёнъёсы? Та кык юанэн ми вазиським куара сётӥсьёслы. Куараме сётӥ, конечно, Александр Васильевич понна. Воштӥськонъёс витиськом, ну, милям гуртын газмы ӧвӧл, газ витиськом ини. И собере самой бадӟым висисьёнмы сюресъёс. Голосовать Соловьёв понна. Мед умой сюресъёс луозы милям. Мон кари Соловьёв понна, шонерак вераськони. И милям туж ик потэ, чтобы Лонки Ворцы гуртамы мед луоз клуб. Соловьёв понна кари, мед умой ужалоз, мед быгатоз ужан. Собере пиналъёслы коньдон мед тырозы, уж места мед луоз. Куараме сётӥ Соловьёв понна. Малпаськом, ваньмыз умой луоз. Нош мар возьма ортчем быръёнъёслэсь даур ӵоже улэм песянай? Та юанэн вазиськылӥз Вероника Ваулина Пичи Пурга ёросысь Орлой гуртысь Дарья Ерохиналы. Песянайлы туэ 102 арес тырмоз. Та кема улытозяз со одӥгзэ но куара сётон нуналэз ӧз на кельты. Та дыре юбкаын ини мон, та дыре. Я, я. Кулытэк кылемын ни мон, эшшо 100 ар уло на. Озьы серекъяса, оло, зэмзэ вераса, шуэ ачиз сярысь быдэс даур улэм Дарья апай. Песянайлы 102 арес тырмоз. Солэн внукъёсыз, правнукъёсыз но праправнукъёсыз 73 кузя ни. Али ке но йырсазьзэ ӧз ышты, визьмо, чырткем гуртаз но ужаны тырше на. Телевизорез весь учке. Адӟе. Сэре газетъёсыз тоже учке, бадӟым букваоссэ. Кудӥз бадӟым букваен. Очкитэк гинэ, куддыръя очкиен но. Сыӵе быгатэ ай. Дарья Дмитриевна куара сётон ужрадэз огпол но улоназ ӧз кельты. Политикъёсты но тодэ, туала улонлэсь но уг кыльы. Газетъёсты лыдӟе, телевизорысь иворъёсты учке. 101 аресъем Дарья Ерохина тодаз вае, кызьы азьвыл быръёнъёсы пыриськиз, ма витиз. Капчи мед карозы ужаны шуса быръиськом вал. Асфальт мед лэсьтозы шуиськом вал, те умой, котьме выль мед карозы, юрттозы шуиськом вал, куокорез умой мед карозы шуса шуиськом вал. Шумпотыса быръиськом вал. Элькинэз но тодко, Горбачёвез. Сэре али Путин. Чырткемесь? Умой, умой. Голосовать тоды-а? Голосовать тоды. Дарья апай доры куара сётонъя участокысь ёзчиос гуртаз вуизы. Песянай ачиз мыныны ӧз быгаты, но быръёнъёслы дасяськиз. Туала куронъёсыз пӧлын, валамон, нылпиосыз понна сюлмаське ни, но шӧртчи песянай ачиз сярысь но ӧз вунэты. Умой мед луоз, мед юрттоз котьмарлы, мед сюлмаськоз вань пиослы, тани начальникъёслы, умой, умой мед ужалоз. Котьмае вильдыны мед быгатоз, юрттыны мед быгатоз. Асфальт мед лэсьтоз, извыртӥ ветлэме уг лу. Асфальт мед лэсьтоз, извыртӥ бызьыса ветлэме уг лу. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын ми тӥледыз тодматом ӝытазе ик дышем дыре. Ӟеч луэ.